adding a sanction that does not exist in the legislation. And that sanction is only meant for the taxi industry only. Umphathiswa wezothutho unkosikazi Sindisiwe Chikunga ugxeke kabukhali ukukhutshwa kweeteksi ezindleleni ngurhulumente wephondo lasentshona koloni watsho esithi eli nyathelo alikho semthethweni. The matter is being postponed as agreed to the 11th of October 2023. That will be for further investigation. Uvele kwinkundla kamantyi yaseBloemfontein uThabo Bester kwakunye nogqirha Nandipha Magudumana quka nabatyholwa nabo namhlanje. It's going to be a lot of hard work, and obviously we know it's not as easy as that, but we've got a lot of belief in this group, and I'm sure we can do it again. Libhengeziwe ngalemva kwemini iqela labadlali bamabhokobhoko neliza kulwela ukhusela indebe yehlabathi eFrance. Sinamkele kwakhona kwiindaba zethu ngokuhlwanje njengesiqhelo ndambi ndodwa ndamba nokuphumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzonsundu. Ugxekile ukukhutshwa kweeteksi ezindleleni ngurhulumente wephondo lasentshona koloni umphathiswa wezothutho unkosikazi Sindisiwe Chikunga watsho esithi eli nyathelo alikho semthethweni. Ukuthethe oku ngethiwe bephefumla ngoqhankqalazo olugqubayo lweeteksi eKapa. Kanti usodolophu wesixeko saseKapa umnumzana Jordan Hill Lewis kwakunye nelungu lekomiti kasodolophu elijongene nokhuseleko kwesi sixeko bayikhabile le ntetho yomphathiswa ngelixisa nthakho yona kwela icala isithi izakuthi qolo ifaka umlomo nabasemagunyeni de kubekho isisombululo. Umphathiswa wezothutho unkosikazi Sindisiwe Chikunga ukugxeke kabukhali ukukhutshwa ezindleleni kweeteksi ngurhulumente wesixeko saseKapa utsho esithi eli nyathelo alikho mthethweni. They are adding a sanction that does not exist in the legislation. And that sanction is only meant for the taxi industry only. Now you can't do that, because it would mean that we can extend any legislation. If we think that any legislation has weaknesses, you follow an amendment process that goes to Parliament. Uphinde wavakalisa ukungonwabi ngendlela umnumzana JP Smith olilungu lekomiti kasodolophu elijongene nokhuseleko aziphethe ngayo. These conditions do not apply to the bus industry there, to the e-hailing industry there. They only apply to the mini bus taxis. It cannot be. To that, JP Smith, you are not the law. You are simply an MMC. Ngelixa usodolophu wesixeko umnumzana Jordan Hill Lewis ebetha ngenqindi phantsi ukuba akukho zingxoxo abaza kuzibamba nombutho isantakho xa uqhankqalazo lusaqhuba. Well, we've made our position clear that we're not negotiating with people who are perpetrating violence, but we repeat our call: stop the violence, return to work, and we will happily negotiate the concerns that you have raised. We will meet as equals. I want to make a call to the Mayor and JP Smith to be part of negotiations to resolve the matter. I know that since the National Minister has been here, they have not been part of that. And indeed, the major conflict here is between the Taxi Association and the city. If those two don't come on the table, we're not going to be resolving this matter. We'll be wasting our resources and diverting our concentration of dealing with crime. Kambi ke umbutho weteksi santakho ithi iyakwamkela ukukhululwa kweeteksi ebezikhutshiwe endleleni. Bakhwele bobabini emkhumbini okokuqala uThabo Bester neqabane lakhe ugqirha Nandipha Magudumana ngethuba bevele enkundleni kamantyi eBloemfontein eFreystata namhlanje. uBester noNandipha bavele ndawonye nabanye abarhanelwa abalishumi kwityala lokuqhwesha entolongweni kaBester kunyaka ophelileyo, kanti lityala lihlehliselwe umhla we-11 ku-Oktoba. uBester noNandipha babonakele bekonwabela ukubonana ngethuba bevele enkundleni kamantyi eBloemfontein eFreystata nabanye abarhanelwa abalishumi kubalwa kubo notata kaNandipha umnumzana Zolile Sekeleni kwityala lokuqhwesha entolongweni kukaBester. Igqwetha likagqirha Nandipha livakalise ukukhathazeka ngempathombi efunyenwe nguMagudumana xa kusiziwa enkundleni. That's a treatment you give to animals.
You travel about 2 hours in the back of a van you don't have a balance. She was just tossed around in in the back of a van, and that's really cuts across to her right to be treated with dignity. This is inhumane, degrading treatment that she suffered at the hands of the police. Ngelixa lika-Bester lixelele inkundla ukuba uBester noNandipha bebelwa impahla yabo ngethuba bebuyiswa kweli, latsho lizichaza impahla ezebiwayo nekuqikelelwa ukuba zixabisa imali eyi-30 million yeerandi. These are watches, Your Worship, and APS2, 2.5 million. There were 2 of those, Your Worship. And FM, 2.5 million, 2 of those as well. A Rolex O, 2.6 million rands, 2 of those. Ityala limiselwe umhla we-11 ku-Okthobha njengoko kuseza kuqhutywa uphando. Umhlobo kaSenzo Meyiwa uTumelo Madlala ulikhabile uluvo lokuba umfi uMeyiwa akazange abulawe ngabantu abangena bahlasela ngemini yokubulawa kwakhe. Mahlana amadoda ajamelene nezityholo zokubulala uSenzo Meyiwa ngo-2014. I will put to you that there were no intruders that entered that house on the 26th of October 2014 that shot and killed Senzo Meyiwa. Ngiyaxolisa ukuthi sengikhathele into ukuthi kuthiwa ngena ngamuntu endlini. Yo, sengikhathele leyo nto. Evakala ecaphuka ingqina lenkundla uTumelo Madlala uthi lo mbuzo uvela amatyeli ngamatyeli yaye akanaso isizathu sokulahlekisa inkundla. Uxelele lenkundla ukuba kwambonzeleka amadoda amabini, enye yanyanzelisa ukunikwa imfonomfono eziphathwayo nemali. Omnye walo madoda amabini uchazwe njengobongani Ntanzi ongummangalelwa wesibini. Kodwa ubongani Ntanzi uphikile ukuba ngomnye wabatyholwa ngokubulala uSenzo, watsho ecela ingqina ukuba lisondele limjongisise kuba intshebe yakhe ayizange yatshintsha-tshintsha kwimbonakalo yayo. If the witness can be allowed by the court to go and have a look at him that he's never had that beard that he testifies about. Yes, Angisoze ngasondela eduze kwakhe kanti noZandi Khumalo ubengqine ngelithi ubongani Ntanzi nguye owayemde kubahlasela ababini yaye wazama nokumbetha ngentonga zokusimelela. Ityala liyaqhuba. Ubuyele kwinkundla ephakamileyo yaseGqeberha eMpuma Koloni lika-Omotoso namhlanje kunye natyholwa nabo uLusanda Sulani noZukiswa Sitho bajongene namatyala aquka ukudlwengula, unaniselwano ngemali kunye nokuthutyeleziswa kwabantu. Ingqina lenkundla uCarl Holley noyingcali yobume bengqondo nobekunye neengcali zengqondo ngethuba beziqhuba udliwano-ndlebe namaxhoba uhlatywe ngemibuzo namhlanje ligqwetha lika-Omotoso uPeter Dolberman nelikwamele atyholwa nabo uLusanda Sulani noZukiswa Sitho. Izolo inkundla iphulaphule ingqina le-10 nelixelele inkundla ukuba wangena kule nkonzo sekwi-10 elivisayo. Ingqina lithi lalisoyikisela ubomi balo emva kokuba inkokheli yebandla umfundisi Omotoso walishwabulela walinika iintsuku ezintathu zokuphila. Nangona inkxaso yenkokheli yeJesus Dominion International kunye nabo atyholwa nabo iye yehla ngokuhamba kweminyaka, abo bakholelwayo ukuba umsulwa basamxhasa. Ngoku siye safumana iqela labatshutshisi abathathu nangabatshutshisi abangochwepheshe esicinga uba bazawukwazi uba ityala balidudule lide likwazi uba liyogqibeka ukwenzela uba abantu babone ubulungisa. Isithethi sengingqi se-NPA uLuxolo Tyali uthi bayavuya njengoko ikhona inkqubela phambili kweli tyala kwaye ekugqibeleni amaxhoba aza kufumana ubulungisa. Ityala limiselwe uLwesine wale veki kwaye aba atyholwa nabo uZukiswa Sitho noLusanda Sulani bangaphandle ngebheyile logama yena Omotoso eseluvalelweni. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ndimusiphosethu Boyi eGqeberha. Kanti ke abantu baphefumle ngeli nqaku kumakhasi ethu ezonxibelelwano. Mna olu qhankqalazo lundincedile ngoba kutsho kwabuya umalume wami ebaleka olu qhankqalazo. Umalume owatshipha ndingekazalwa.
hayi noko noteksi le into bayenzayo it's enough kwanele kukhwela utingi ngoku kuyo yonke le into eyenzekayo. Baphulukene nemiphefumlo abantu, bonzakaliswa abantu bengenatyala, izinto zabo abazisebenzele kanzima zantunyekwa ngomlilo. Uminister uyibeke kakuhle uminister, ndimamele kakuhle. Kuyabonakala ke ngoyingxaki inye ngumasipala lo upha eKapa. Isiphethe kanzima kakhulu into edibene nonoteksi, ingakumbi kweli lethu icala lasePaarl. Into abakubulawe umqhubi we-Avanza phambi kwethu ebekhwelise istafu. Nefemeli ezikwela cala laseKapa, ento zenzekayo ezi sihlala sinexhala ubusuku obu bonke umntu ulalusimana usothuka. KuFacebook uNkosinathi Sidwell uthi lusichaphazele kakhulu oluqhankqalazo ngoba kunzima ukuya ezikolweni kunye nasemisebenzini ngoba sizama ukhusela ubomi bethu ngohlala ezindlini, utsho eseKapa. uNtsidiseng Mhlambiso uthi asisaye emsebenzini kunzima msasazi, ixhala kukuphulukana nemisebenzi. Uvuyelwa Shumi uthi liyavakala ulwamvila loluqhankqalazo kuba ndihlele endlini ndizivalele kuba akuphumeki phandle, kukhala nje imipu, ndikwacelela untwini malihlale ezindlini bethuna kubi, utsho eseCrossroad. Bukela ungaphefumla kwimixholo yethu usebenzisele nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Umthetho wephondo laseLimpopo olawula intengiso yotywala udala ukruthwakhruthwano phakathi kwemanyano yabathengisa itywala kuzwelonke kwanorhulumente wephondo. Isikhune lika-Traders Association ixhaswe zezinye imanyano zabathengisi botywala eziphuma kwamanye amaphondo zibhenele enkundleni ngelokuphikisa umthetho weli phondo nonyanzelisa ukungathengiswa kotywala emva kwentsimbi ye-12 ezinzulwini zobusuku. Amalungu kushishino ngotywala aphuma eLimpopo nakwamanye amaphondo adyushe ngaphandle kwenkundla ephakamileyo ePulukwane. Bafuna isebe lophuhliso kwezoqoqosho kweli phondo lirhoxise isigqibo sokuba bavale indawo zentselo ezinzulwini zobusuku. The Liquor Act of Limpopo as it stands should cease to exist temporarily until this matter is finalized, meaning that from today they can trade till 2 a.m. as was the case before. So that is what we're encouraging our members to note, that we are saying to them that the legal advice that we got is that they can trade till 2 a.m. and we should not foresee any issues with regards to that. Lo mba khange uhlale enkundleni namhlanje emva kokuba i-EFF ithe yafaka isicelo esixhasa abathengisi botywala. EFF is always on the side of the people. We realize that the MEC of leaders did this alone. She never goes for the participation with the community members. Worse than that, we also have our members in the legislature that are in the portfolio committee. Indeed, there was no debate about this. So we are saying as EFF, that is why we are in solidarity with the Sikukune Trade Liquor Union, and again, we also stand in solidarity with the artists to say this decision must be reversed and with the immediate effect. Eli tyala lizawuhlala kwakhona ngomhla we-18 ku-August. Njengoko sesiphakathi kwinyanga yamanina kweli, igqiyazana uKhabonina Malindisa wasePitoli lithi lifumana umcelimngeni njengebhinqa kwishishini lokulungisa inqwelomafutha ekhonya kulo amadoda ubukhulu becala. Lenzwakazi nogxa wayo baqala kancinane kweli shishini, kodwa ngoku banabasebenzi uninzi lwabo ngamadoda. Nanjengoko abasegoqweni ngo-1956 babesadulela ukupasiswa kwamapasi ngurhulumente wengcinezelo, kodwa ngoku sidibana negqiyazana uKhabonina Malindisa ojijisana neshishini ekuxhaphake kulo bukhulu becala amadoda. Ngena nathi sive amahlandinyuki ahlangabezana nawo kweli shishini. Ungacala unganawe King Capital kuba nje kuba nzinyana ukuthi ukwazi ukubhadala abasebenzi, ubhadala ibuilding, ubhadala wonke ama-bills afunekayo ukuthi ibhizinisi ichubekele phambili. uKhabonina ona-32 iminyaka ubudala wasifunda kukhokho wakhe isakhono sokuba ngusomashishini, wawa evuka de waba ulapha kunamhlanje nje. Omnye wemicelimngeni kukujongelwa phantsi njengebhinqa kolu hlobo lweshishini. Uma baletha imoto mostly and bese bathola mina kuqala bazobuza ukuthi nawe uyakwazi ukulungisa imoto, bese ngiyachaza ukuthi hayi cha mina ngilungisa imoto kepha nginabantu bami abazolungisela le imoto zenu. Silungisa imoto, silungisa ama-truck, amabhasi, imoto ezincane, ama-engine, ama-gearbox, ama-diff, senza i-service, senza ne-diagnostic. Yena ukwicala lokukhulisa ishishini ze abasebenzi abasixhenxe abakufundeleyo ukuba ziinjineli
balungise iintlobo-ntlobo zeenqwelo-mafutha. It's good boss, she won't shout at us, so I'm happy of that, because if someone shout to you, you end up, you get disturbed. Ukhabonina umane ukunkqonkqoza kwii-ofisi ezixuma amashishini wabantu abatsha ngezimali kodwa abuye elambatha. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya ePitoli. Libhengeziwe namhlanje iqela lamabhokobhoko labadlali abangama-33 neliza kumela eli loMzantsi Afrika kwindebe yehlabathi eFrance. Eli qela lika-Jacques Minabali nabadlali abanamava kwakunye nabo baseze ngobuso elizweni kwaye linoxanduva lokuyikhusela ngempumelelo lendebe yehlabathi. Kube yintswahla nje ngethuba kubhengezwa igama likaMakazole Mapimpi, uSiya Kolisi noEben Elizabeth kwiqela labadlali abangama-33 neliza kumela uMzantsi Afrika kwindebe yehlabathi yeFrance. Iintliziyo zibhaka izikonsi ke kwabo amagama abo athi abizwa. Abadlali banethemba ke lokuba baza kuyikhusela ngempumelelo indebe yehlabathi abayiphumelela ngo-2019. Yeah, we're hoping for that. We just need to win, and then that's the plan. So it's going to be a lot of hard work, and obviously we know it's not as easy as that, but we've got a lot of belief in this group, and I'm sure we can do it again. Kuthe xibilili isibilini kuMakazole Mapimpi nanjengoko bezibethana izimvo zokuba uza kubizwa kweli qela kusini na. It was kind of quite hard with me because it was a couple of games that I have to play at the same time, so the focus was there, but at the same time probably it's good to have a thick skin. Iintliziyo zophukile ke kwelinye icala ngongabikho kwabadlali abafana noHenry Pollard noLukhanyo ngenxa yomonzakalo. Ukanti le ndebe yehlabathi iyaqala ngomhla wesi-8 kwinyanga ezayo kwelaseFrance. Thabile Makhaphela selenqangile neMozulu. Enkosi kakhulu ke kuwe mamqwathi apho ezindabeni. Ndakubulisa Mzonsundu ekhaya ndikwamkela kaloku kweyam iJessica yeMozulu mna igama lam ndikuthabile uMamvelase uqhudeni wakwamakhaphela bethuna masijongeni imozulu. Nalo kwiphondo phaya eMpuma Koloni eMonti emntantsane ngo-20 degrees wamafu nje angephi kwangentseni ngomso wathi kuyafuneka phaya koGqeberha neziphaluka ngeshumi nje nesibhozo amathontsi entshizane. Aba nam ke mbukele khaya zonke phaya eFree State koBloemfontein ngama-24 licwengile futhi lazilo phaa yonke lamva kwemini ngomso naphaa ngorhatya kusafana ngeSasolburg ngo-21 degrees. Ukanti yona imeko phaa kwiphondo lilandelayo phaya eGauteng eJohannesburg eTembisa naseSoweto ngo-18 degrees uzole nje kamandi yonke laa ntseni yangomso kanti kwakhona imini phaya eVereeniging ku-22 degrees. Ukanti ke Mzonsundu wam apho ekhaya kwaZulu Natal eThekwini ngama-22 licwenge kamandi kwakhona nje lazulu alibe kwahlaba yonke intseni yangomso naphaya ke eMgungundlovu kusafana ngaye kaloku la 27 degrees. Ukanti yona imeko yabo yenjenje phaya eLimpopo koPhalaburwa ngama-20 nje khatshwa sisihlanu lizolo kamandi kwakhona nje lazulu kwakhona lihle futhi yonke imva kwemini nasepolokwane kuyafana ngama-20 ekhatshwa sisibini lisazolile. Yona imeko yabo phaya koMpumalanga eMbombela ngama-25 nje kucwenge kamandi ke Mzonsundu phaya kwasemini ngomso phambi kokuhamba kosuku eSekunda ngama-21 nje. Yenjenje imeko yabo phaya eNorthwest eMahikeng ngama-23 nje kucwenge kamandi nje yonke kwakhona lamva kwedilana ngomso phambi ngorhatya eRustenburg ngama-22 alibi kwahlaba izulu. Yenjenje kwakhona imeko phaya Northern Cape eKimberley ngama-22 kuphole kamandi mbukele kumyoli phaya imini yonke nangorhatya ngomso kusenjalo phaya koAppleton neziphaluka ngama-20 ekhatshwa sisihlanu. Ukanti yenjenje yona imeko phaya eNtshona Koloni eKapa ngama-20 nje xa-15 namhlanje ngamathunzi nje emvula phaya imini ngomso basiqukubule bethu imozulu phaya ngaseGeorge ngo-15 degrees kwamathontsi entshizane zemvula nje yonke laa ntseni yangomso. Kukangoko kuyam iJessica yeMozulu mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli. Ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube @Iindaba Zethu 163 kanti ngomso xa bethu bakhona nezindaba zethu ngolwimi lwesiZulu. Kamnandi mawethu.